Oi, nini bag rok borok kai phaikha sa, biko nukya bwla oro gari o ta. Gari o se kabai phaijak bwle. Koitani si hwnkha mo nini flight pogwi thangkha ang. Eko nukha, aboni bagwi no ang thangya hino. Iro ja manmani o job no khlai tongnai. Delhi thangle tamo khlainai ba? Tabuk se nwng ano pokjagwi tongkha. Oro sogwi kha hinkhe to teibo se nwng ano pogwi thansinai. Wngkha, wngkha, bar bar a kaisa kokno ta sachiri. Agini clear khe sai pailai khe bwla chwng. O topic twi tei kok saya hwnwi. Akon gari horn ri tongkha, thansino. Flight ni time bo wngna nai tongkha. Ang kwrwi Anando nangjagwi berai tongdi dok nwng le phone rok khlai ano, phone rok receive khlai di. Nwng amtwi walai kok ta sadi, thangna bari thanggari tabuk. Nwng se busy wngano, ani ba office o kam se kwrwi, ang ba thangano phaiano. Akon naigana ta sobo swkang phone khai, gari ringwi tongkha, ma thangsinai. Akon phone rok khlai di, ang thangwi sogwi khai nono call khlainai. Oi bwrwi, tamo wngkha sa nwng aswk kam rok monojwk kwrwi, computer chalogwi yang beng naisugwi tong sle. Oh, kubuino, sorry, sorry. Okay, nono kaisa kok swngnai, kubui khe sadi ano, colleague hisabwi ya, as a friend hisabwi, kubui kokno sadi nwng ano. Oh, tamo kok swngdi ba, nwng ba ani dol se, nwng tamo wngna tong, sadi, ang kunu wngjakya, swngdi, tamo kok swngna bo. Kintu nwng kubui khe ma sanai, tamo wngjak nwng ha, sala ano, kamo bo bwkha nangya, kunu kaisa le wngkhwna nwng, sadi takti. Kunu wngya, kaham no ang. Nwng kaisa hai chinta khaio na ani bagwi. Nini o mwnwima rok sijak ang, kubui khe sadi ano, nini bwkha tamo choli tong. Nwng kaisa hale ano naichomwi tongna na, tamo wng, tamo wngya hinwi. Khwnadi akon. Nwng sina bwle bo baire thangkha hinwi. Bini phone khali busy, busy, busy. Haiya khe bini Instagram rogo khe bini picture rok rijak bwrwi rok bai. Ko tension nango ta ang. Ani idea thik no nangkha. Ang uansukmani o bwrwi atwi rok no wngwi tongkha na hinwi. Thik ase, ang ah jagani colleague rokno phone khai swngwi naino bahai khobor rok choli tongkha ayangni Delhi rokni. Hambai do nono ani bagwi aswk uansukma bagwi belai belai kheno hambai. Aswk hambai hambai hwnna nangliya, khwnaya da nwng, lora rok tamo sa, dosti mein no thank you, no sorry. Nwng kok le kwrwng, nwng bai de tei kok pai hino. Ei, nini bagwi kaisa good news, nini problem jotono solve wngnai jan. Oh, tamo kok bo sadi akon takti. Next month o chini office ni hoite kaisa training tongo Delhi o. Nwng thangdi ta, aro thangwi nini abo bai malai problem rok solve khai phaidi. Thik ase, nwng ani bumung kisa selection khai rwdi, nwng lai selection board o tongma ba. Agwi nono sao thangdi hinwi, nono selection khai honai. Thangwi agwi problem rok solve khai paidi. Phaiwi bwkha rok haisu khuiching phaikhe ano bo muitu manwi manwi rok kisa paitudi ani bagwi. Nwng kaisa wngjak kha. Nono tamo khe poknai, twi bunai nini banta. Nwng aswk ani bagwi kosto khai selection khai honai. Tang pogwi tongnai nono sure nini banta tunai. Nwng bo da bui hai hwnta, gang pala le mai chi hala hwnma hai jang no hwnwi ma sao ta. Ba, ba, ta kho bo ano bui bai rok se sui tong chio. Nwng kaisa hale song. Swkang thangwi nini problem solve khlai gra di. Aboni pore ang tamo nongno sahorano. O office o paikha. Thik ase. Ei, chakhani di himdi, selection wngkha nwng, nini bumung list phaikha. Thangsi tabuk haisu khuichi khai. Oi, kubui kha, kubui no wngna bwle. O bwrwi masa wngjak kha, kubui no, kubui, kubui, kubui. Hambai akong to nono. Naikhe di, o bwrwi, bo aswk korop liya. Tori, himdi, chakhani di. Hai, buphuru phai nwng oro bwsai tongphai sla, tamo ano phone rok khlaiya, tamo ano sahorya sa, ang station o phai naha phaikhamu, nwng train bai de phai na flight bai? Boro thangwi tongwi aswk ha, aswk phone khaimani ani phone maya da nwng? Ang aswk phone rok khaikha, message rok khaikha, ani message rok tangwi reply riya nwng ha, nwng tamo aswk change wngwi thangkha, tamo wng sadi ano? Obo tamo hinwi sama chanai kha o bwrwino. Kubui kok sakhai bo jolijaknai, tabuk tamo hinwi sama chakha, ani to alada bwrwi se tongo. Tamo ro aswk bwkha bising bising uansuk tong, hei tamo uansuk tong, himdi nogo ani bag nogo dai rijak se a. He? Tamo hin? Nini bag nok bisingo? Tamo khai dakha? Bahai khe dakha sa? Nwng tangwi aswk Aswk uanajakha ani bag nok bisingo hwnmani ha, karon tamo sala to, ha? Ang phaimani khusi nangjaknai le kok uanajakhe se tong bwle bo. Tamo wng sadi, tamo karon sadi. Himdi akon, nok bising thangwi kwchang kwtwi khe kok salaiano. Nono kok kwbangma sana tongo ang. Nok bisingo ya, oro se sadi ano, tabukno sadi, orono sadi, ang nok bising thangya, orono khwnanai ang. Khwnadi akon, bwkha dukho ta nangjakdi. Kaisa kubui kok khe hai se, ani tabuk alada bwrwi tongo. Ang tabuk onek age barogwi thangkha. Oma, nini o kok khwnai bokhorok se mihinsio. Tam hwn, teisa sala, teisa sala do. Sorry, ang tei kiphil phaimaliya. Ang nono hamjak phano nini aro tei kiphil phaimaliya. Tamo hinkhe bo tabuk pregnant. Akol kwrwi chwla, bahai khe ani mwkhang bwskango nwng amtwi kok sarakha ha? Ang nono le bwswk bisas thangwi tong, bo khe ani bisas no se hai se chur chur khe swbai pai rikha. Tabuk hor wngkha, boro thana nai tong, himdi, khwna phungo thandi. Akol kwrwi chwla, nini bukhukni amtwi kok mwchangya, ta sadi ano amtwi kok mwchangya swrangya. Nwng ba ano agini se thwidi hinwi lama kwcharo yakarwi rwkha, tabuk ta amtwi kok sai tong. Tamo jolijagwi tong, tongadi, hor wngkha hinmani khwnaya da? Tamo mana khai tong romwi, mana ta khaidi ano, thanai ang hor kwcharo je jaga phano thangano. Nwng thani nini bwrwi bai nini bwrwi tongna le, thangni. Ani ni chaliya tamo dino nono bo hojaka Delhi o thangwi ang ba uansukmani chini life tei khe da change wngno tei khe da naithokno hwnwi se nono homani boka aro hai se Rajlila chalwi tong bwle. Thik saka, abo nini no dos, keboni chaya ya. Nwng no ano thandi thandi hinwi jur khe horo, tabuk naidi, jora bahai khe paltogwi rikha chwngno. Hello sir, अभी क्या टिकट मिलेगा? अभी रात हो गया, काउंटर बंद हो चुका है। कल सुबह ही आपको टिकट मिल जाएगी, ओके? अच्छा सर, आज रात के लिए कोई होटल मिलेगा? वैसे भी रात में होटल बंद है, आपको स्टेशन में रहना होगा। O counter ni borok ba tus thangkha na bole, tangla saichung se tongna kwlai sinai station o. Bo pok hwnwi ang tamo khe poknai, ang ma bo se uansukjakya bole, kun dino tukar wan rok hwnwi. Uff, bwkha se sai phaio ani. Ani no dos, ang tangwi bono Delhi hojakha. Uff, Delhi hoya khe chwng tabuk alada se wngla khamu. Bisi hachalo tongmani chaya no, long relationship kun dino tikiya, tabuk lai sichokha ang.